Viia le Atua, o se tasi o fatuga matagofie, ia, o le pese o le Tusi Pese a le Ekalesia EFKS 352, si matou Ekalesia usuina e le Afioga foi ia Seiuli Fokunuualoa, a Tuisamau Victor, Elisara, General the Man, tele suafa foi o le uso. Ia, sa faapea ona ia usuina lenei pese. Ae, lou, na faapea mai si uso lea ia te au, o le, o le, o le mafuaaga na ia usu ai le pese lea, o le manao ina ia mafai ona, o mea o lo o tupu i totonu o Samoa, e, e faalogologo nei upu o le pese. Ua alu lenei aso ou faalogologo o le pese, na alu nei ke savali. Ou faalogologo o le pese lea, ese le manaia o upu o le pese lea. Toe manaia foi le usuina o le uso. Faamanuia le Atua ia te oe uso, faafetai i le taleni, faafetai foi mo le usuina o le pese. I think o le pese faatoa toe, faatoa release ananafi. Ia le, le cover lea sa faapea ona usuina foi le uso ia Seiuli, ia, ia ma le tulaga foi o le toe usuina o le faatuga o le pese lea, aemaise lava le tulaga o lo o i ai le sa o Samoa i lenei taimi. Mea o lo o tutupu i le folauga a Samoa, ia faapea ona tatou tuuina atu uma i le Atua ina ia faia Lona finagalo. Manatua foi le tatalo a Iesu fai mai la, lo matou Tama o le Lagi, ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona faia le lagi. A, manaia la upu o le pese lea, ia faia le finagalo o le Atua iā Samoa. Amen, it is possible, e mafai ona faatinoina, fai mai ia tatou tatalo mo tatou taitai, ia i ai le filemu, o a uma foi tulafono e faatinoina, ia faapea ona i ai le filemu o le Atua. Amen. O le manaia ia o upu o le pese a. Ou te iloa se i uma ona ou tago laia e avatu le link o le pese lea la i luga o le YouTube e te faalogologo ai, ia, e toe faapea ona tuuina atu la ua i ai le MTV ua uma ona tuufaatasia. Manaia ia o upu o le pese. Ae e nofonofo nei ma e mafaufau, ua alu lenei aso ou nofonofo ma ou mafaufau ai, ma ou toe tatalo ai mo si ou atunuu o Samoa. Manaia ia aua o isi mea, e le mafai ona pese le lauga. Amen. Ae mafai ona lauga le pese. A, te faalogologo, faalogologo i upu o le pese, o la e talanoa mai, e pei o se pese, e pei o se tatalo. A, le faafetai atu ai foi i le tofa foi ua i le uso e faapea ona tuufaatasia, ia ma le uso foi na tuufaatasia lenei a fatuga matagofie mai le, a, le toe usuina o le fatuga lenei a le EFKS. Ia le faapea ona avatu ai le faafetai i le uso, faamanuia le Atua i le taleni i lenei foi afiafi. O le tatou polokalame lenei, o le tatou Bible study, ia, aua foi le mafuta mai o si tatou atunuu, ia e tatou polokalame fai, polokalame faatino, ia, o lo o faapea ona i ai pea le, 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 foi, le faagasologa o vaiaso faatalofa atu i maota ma laoa, i aiga taitasi o lo o faapea ona faaaogaina foi ia le TV e mafuta mai le aiga atoa ia tatou, you know, Bible study ma tulaga ia faatalofa atu ia te outou. Hey family, ia vaai le koki. Faatalofa atu foi i le whanau, ia tatou uma lava, ia aemaise foi ia latou foi o lo o faapea ona mafuta mai ana o latou i luga o latou telefoni. Ia, vaai ifo lau, lau share foi na lau tago e share le tatou Bible study, ae le i amataina foi le tatou faamoemoe, aua e amata foi loa, ia ona le toe foi lava la foi la i tua i ina i le, ia, e ke le toe faalavelave lau share, a la ua, ua foi. Ia pe tago foi e fai kama fonga e watch party, i kama foi e press ia makamaka la ia, and then some of your friends will join you. So, pule lava oe, po o le a le faiga e te faatinoina ai. Anyways, amen. Tatou tatalo, o le a amata le tatou polokalame ma le tatou Bible study. Are you excited? E fiafia nei afiafi la e faalogologo le upu a le Atua. Amen. Tatou tatalo. Le Atua le matou Tama, viia la ua afio nei afiafi la matou faalogologo i lau upu. Faamaualalo i ou luma Tama, te faamaualalo ia te oe ma ou valaau atu i lou alofa tunoa se i alofa. Tama, aumaia upu, aumaia le, aumaia au afioga Tama o ao, aoai ma faatonu ia te i matou, aemaise lou alofa tunoa. Tama, aumaia le upu e tautala ai Tama, aemaise lou agaga e fesoasoani mai i lou vaivai. Aua ou te le mafaia se mea pe a aunoa ma oe, e le mafai foi ona ou tautala e aunoa ma le taitaiina o lou agaga. Fesoasoani mai oe Tama, tatala mata o lau fanau, tatala le latou faalogo, o a uma mea mai lau afio i o latou lagona, o a foi ni lagona Tama ou te faaalia e le mai lau afio, se i e tapunia taliga o lau fanau Tama, a ia o latou lagona na o lau upu. Fesoasoani mai oe Tama i lou nei tagata, ia tau lava o oe e fetalai Tama, ia faapea ona mamā le upu, faapea ona. ona mamā le agaga e ave ai, ia faapea ona faamaloloina ai se agaga ma faamalosia ai se loto o lo o faapea ona mafuta mai. Fesoasoani mai oe Tamā, o a ni, ni agaga faasalavei Tamā i le matou mafutaga Tamā, ou te faasaina lenei afiafi i le Suafa o Iesu Keriso. Ia faapea ona faasaoloto lau fanau, faasaoloto i latou i le mafuta mai. Tatala lo latou faalogo, tatala o latou mata i o latou lagona lau upu, ona o le Suafa o Iesu Keriso ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Haleluia! Viia le Atua. Amen. Faamanuina lava ia le suafa manumalo o lo tatou Alii Iesu Keriso, ona o lenei foi afiafi ua tatou aulia mai i le soifua ma le ola mai lo tatou Atua. Amata le tatou polokalame, ia o le tatou aoaoga, o lea tatou te i luga o le mataupu o le alofa tunoa, o le grace. Ia pei lava foi ona ou talanoa, pei ona amata mai le Aso Sa, sa faapea ona i ai le transition from faith into grace, ona e galulue faatasi. Lea lava la o lo o tau valivali nisi o vaega o le alofa tunoa, ona o le tele ia o le mataupu lea o le alofa tunoa. Ou te iloa foi, e le o uma le mataupu o le faith. E i ai foi le taimi tatou toe foi ai foi i le faith, ia aua o le faith e uma lenei tausaga o tatou talatalanoa i le faith, ae se i tatou, you know, tatou te o lava i le taitaiga a le Agaga, ia po o le a foi le tulaga o le a i ai nisi o tatou mataupu o le a tatou talatalanoa ai, tatou te faamoemoe i le Agaga o le Atua. E le o le malosi, e le o le fitafita, po o se poto o se tagata, ae fai ma mea uma le faamoemoe i le Agaga o le tatou Tapaau Sili. Nei la afiafi, ua ou faaulutalaina lenei afiafi, More grace to the humble, ia, pe tele se alofa tunoa e toe foaia e le Atua i le tagata loto maualalo. Amen. O le tāua ia o le mataupu. Ou te manao ia te oe, tatalo i le Atua e tatala lau faalogo, ona o le alofa tunoa lea na ou, lea na ou taua ma ou talatalanoa i le vaiaso, i le aso Lua, ma le vaiaso tuatuga, e pei o se malosiaga lea e te faia ai se mea. Ae faamaualuga loa lou loto, gata loa. E pei e gata uma mea e te faia, e te fiu e tau fai se mea, po o le a lou poto, e gata lou poto pe a e faamaualuga. Po o le a foi le lelei o oe se galuega, e gata pe a e faamaualuga. Lea la a tatou o e faasino atu le Afioga Paia a le Atua, fai mai, o le tele o le alofa tunoa o le Atua e foai, le grace o le Atua, po o le malosi e ave i le Atua, po o isi meaalofa e ave i le Atua, i le tagata loto maualalo. Amen. Amen. Tatou o e valivali atu se ata lea, ona e ese foi le tāua o le tatou iloa o le finagalo o le Atua. Ia, po o le a foi se, mai le, tago e faamau i lalo le tusi lea, tusi lea a Sapakuka. Ou te iloa o le tusi lea a Sapakuka, ia o se tasi o, o Sapakuka na o le tolu ona, ona mataupu. Ou te iloa a e tago e sue Sapakuka i lau Tusi Paia agai le fale, o la e matuai pipii lava mataupu ia e tolu aua e le i oo ai lau e le i oo ai lau faitau i le tusi a Sapakuka. Ou te iloa foi, pau foi lea o le isi tusi, e le i oo ai lava se highlighter o lau tusi ia. Tusa la e matuai pei lava e matuai fou lava lau pepa o le tusi a Sapakuka aua e le i oo ai lau suesue. Ia lea o le a tatou o nei afiafi. Amene. Aleluia. O le tusi a Sapakuka lona mataupu e 2 fuaiupu e 4 fai mai. Faauta, o le ua faafefeteina, e lē tonu lona loto i totonu iā te ia, a o le ua amiotonu, e ola ia i lona faatuatua. Amen. Fai mai faauta, o le ua faafefeteina, e lē tonu lona loto i totonu iā te ia, a o le ua amiotonu, e ola ia i lona faatuatua. Amen. Faitau faa-Peretania, Behold the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by his faith. The just shall live by his faith. Amen. O le, o le tagata amiotonu, e ola i lona faatuatua. E le ola le tagata amiotonu i le faatuatua o le isi tagata. E te le ola i le faatuatua o le tou faifeau, pe te ola i le faatuatua o le taitai o le tou ekalesia, pe te ola i le faatuatua o Kevin. No, fai mai le Tusi Paia, the just shall live by his own faith. E ola lava o ia i lona faatuatua. O le mea lea lea ou te taumafai lava e uunaia uma ai ia tatou uma lava e faalogologo i le Afioga Paia a le Atua, aua ne i faapea ua matautia se mea na faia e se tagata ona, ona, ona e faaaogaina lea o lona faatuatua. No. O le upu a le Tusi Paia, e ola le tagata amiotonu i lona faatuatua. E le ola oe i le faatuatua o lau taitai. Amen. e te le ola ai. Po o le a le faaaogaina e le Atua po o le matautia o lena tagata i ou luma, la e faaaogaina e le Atua, e le tu le tagata na mo oe i luma o le Atua i le aso o le faamasinoga. E te ola oe i lou faatuatua. Mea na e ala ai ona taua, lou tago lava o oe ia e faitau le Tusi Paia, ma suesue a oe ia, ma galue a oe ia te oe. Aisea? E ola le tagata amiotonu i lona faatuatua. E te, e, e tele ona e faitau totonu o le Tusi a Eperu, o Roma, o lo o quote ai le fuaiupu lea. Ae na mafua na quote ina, o lea na quote atu e ai foi, e, e, e Paulo ma, a, ma lau vaega na, na quote atu i le tusi lea a Sapakuka. A, o i ina lea na latou iloa ai le, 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 le fasi vaega lea, a, o lea la e quote atu i, ae fai mai le, le vaega muamua o le fuaiupu, fai mai faauta, o le ua faafefeteina, e le tonu lona loto i totonu ia te ia po o le tagata faamaualuga. A, ae fai mai, e, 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 o, a, a o le ua amiotonu, e ola ia i lona faatuatua. A, e ola aga ia i lona faatuatua o le tagata na ia. Amen. E ese le, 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 le taua o vaega ia. Ona e i ai le tele o taimi, aemaise lava a oo ina, ina fai aoaoga ia po o le foi ou te aoaoina atu le Afioga Paia o le Atua. Sometimes, you know, I'm not saying this is wrong, ona e i ai le mea e tau o le prayer of faith, e i ai le mea e tau o le tatalo o le faatuatua la i totonu o le Tusi Paia. A, fai mai o le tatalo e fai e le faatuatua, o le tatalo la na e alu atu au faaaoga lou faatuatua ou te tatalo i le isi tagata malolo. Pa, e le pau lena o se tatalo la i totonu o le Tusi Paia. A, ona la o le a faamatele uma tagata agai i le mea na fai mai, ave i o iā so and so e tatalo ai so and so. A, pa hei, tatou o e vaai uma le Afioga Paia a le Atua, o le lau tago e faasino atu ia te oe, e mafai foi e oe ona e receive, pe mafai foi ona e tatalo i le tagata malolo. Amen. E pau lava lona ki lea la tatou, lea la tatou nei vaai, e le faapea e special se tagata i luma o le Atua, no. Leai. Ua uma ona ou fai atu muamua, na o le Burger King ma le McDonald ma le vaega na e fai a latou special. A o tatou, o lea e faapea ona galue mai le Atua i le alofa tunoa o le Atua. We are saved by grace. Ah. Faaulutalaina lenei afiafi. More grace into the humble. Ah. Tusi a, faamau a tatou tusi a o valivali atu a le tatou mataupu lenei vai, le, le, lenei aso. O le a e vaai foi, e ese le taua o le, o le, o le, o le vaega lea. Ona o le alofa tunoa lea na, lea na tatou, o le alofa tunoa o le, o le fesoasoani lea mai le Atua. A, tusa o le grace, o le fesoasoani lea a le Atua ia te oe. Afai e te faamaualuga, e te le maua se fesoasoani mai le Atua. E pamaka a mea taua tusa o la e te faia e oe i lou malosi, e le o i ai foi la le Atua. A faamaualuga le tagata, e le, e le i ai se Atua. Lea la a uma tatou faasino atu le fuaiupu na, a, fai mai e tetee le Atua i le tagata faamaualuga. A, e lelei lou, lou, e lelei lou tago tetee i le Atua, ae leaga le tetee o oe i le Atua. Ua a tetee oe i le Atua, tusa ua matua leai se aoga. A, sao le tala foi le isi vaega o le Afioga Paia a le Atua, a, e lelei lou pau i luga o le maa, ae leaga le pau o le maa i luga ia te oe. It's a scripture. Amen. Ioe, aua ne i o tatou, ae se i tatou o muamua e, e valivali le, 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 le tulaga lea. Ona, e ese lona taua, fuaiupu 15. Amen. Ma 16. Fai mai, Aua tou te mananao i le lalolagi, po o mea oi i le lalolagi, pe afai e mananao se tasi i le lalolagi, e le o iā te ia le alofa i le Tamā. Auā o mea uma lava o i le lalolagi, o le tuuinanau o le tino, ma le tuuinanau o mata, ma le faalialia vale o lenei olaga, e lē mai le Tamā ia, ae mai le lalolagi. O le faalialia vale o lenei olaga po o le pride of life, fai mai le tala a le Tusi Paia, e lē mai le Tamā, e mai le lalolagi. E i le, le toatele, o le toatele ia o nisi, e pei e, e, e pei e, e a foi, e latou, ia lau faaaogaina foi la, lau le faaaogaina nisi lau faaaogaina au a. E isi taimi foi lele, e pei e te mimita a oe ia ia te oe. Is that ever happened to you? Ah, mea foi lele like, oh, I'm so proud of myself, I achieved this. Do you know that's evil? In a scripture? Le mea lea o lou, o tusa o, o lau, tusa o lau e mimita oe ia te oe i mea ua e achieve ina. I totonu o le Afioga Paia a le Atua, it's evil. Because the Bible says God resists the proud. E sometimes people says foi lele, e i ai se isi tasi o tagata na ou faalogo fai mai, ah Kevin, e i ai le mea tau o le good proud ma le, ma le mea tau o le bad proud. Ah, po o le good pride and, ah, fai mai, fai mai, e, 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 e i ai le mea tau o le mitamita lelei ma le mitamita leaga. Ah, no. O le mea tau o le pride, it's a nature of the devil. Full stop. Le a tatou o nei vaai, o le pure ia o le Atua. E pure ia o mea le Atua. Pa o le tasi lea o, o enemy o le, o le, o le, afo, o le faatuatua, o le faamaualuga. Ah, a o le matagofie ia, le la o le mataupu la lea, o le toatele foi la ia o nisi e le fia faalogo ai. Ea, you guys wanna change our topic? Ua amata, ua amata ona tau faakafakafa le isi ua le fia faalogo. Anyway, hey, aua ke popole. This will set you free. Amen. God loves you. Amen. E alofa le Atua ia te oe. Pa o la e manao le Atua e te maua le fesoasoani. O la foi manao le Atua e, e talanoa atu ia te oe. Tele ia o mea o la e manao le Atua e tatala mo oe. Pa o la i ai le mea la e taofiofia ai le Atua. Fai mai e tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. He give grace to the humble, but he resist the proud. Amen. Le la la tatou ola i. Fai mai la ia, a tatou faitau i le, i le, i le, i le so se mea mai lenei lalolagi, tuuinanauga o le tino, tuuinanauga o mata ma le faalialia vale o lenei olaga, fai mai e le mai le Atua, e mai le lalolagi. O lou alu atu i le taavale fou. Oh. Kusa te iloa lou alu atu i le taavale fou, a la e pei e la e te mimita i o i le lotu foi le manaia o lau taavale. I'm telling you, that's pride. E le o iloa atu e tagata. Ia, tusa o le kama lea o pride, o tatou uma lava, oe ma au le te nofo, o au le te nofo i ma oe na te maimoa mai, tatou uma le deal ma le mea lea tau o le pride. Ia, o le i totonu ia te i tatou. Amen. E i le isi tagata le fai mai, e faapea, leai na ou faaolaina loa Kevin, ua leai ma sou, leai se mea tau se pride ia te au. Okay, okay. E mafai ona fai a tatou demonstration. Fai la le tagata nei o tuaoi, se i tago la matuai tuu a se po malosi ai ou kalina. Na e faalogo la ia, le toe alu ae i luga o le mea na i totonu ia te oe. Yes, it's in you. O na i totonu ia te oe, le mea tau o le pride. Totonu uma o tagata, o la i ai le mea tau le, le, le mea lea, le nature lea o le tagata lea, faamaualuga. E oo ai tagata matautia la na faaaoga e le Atua, o la foi e a? They have a choice. O lana filifili e loto maualalo. Amen. O le vaega la lea, o lea i totonu uma o tatou. O lea la tatou te deal ma tatou i aso uma o le tatou olaga. There's nothing wrong with you. Hei, o na i totonu ia te oe, o la i totonu o isi tagata, ae pei e eseese, o isi tagata la ua, la ua mafai e latou ona faamaualalo o latou loto, o isi tagata e latou te le o mafaia. There's no grace. Amen. Amen. E i foi le taimi na, i, sau le isi tagata fai mai, oh, Kevin, o au, you know, ua mafai ona ou operate uma i mo mea o spiritual gift a le Atua, iva. O fai atu, okay. You know, some people, you know, try to impress you with what they do. Ah, you know, na e te iloa, ah, le, le, le uiga o lau tala, we try to be really careful i le mea lea tau o le pride. Ona na aoaoina foi au e le Atua, ah, pei o le, o faamatala i le isi aso, le aso na na fai le maloli. E le maloli foi lele. And someone foi lele, you know, I start to telling people the story. Fai tagata foi lele, yo, I believe for that truck. I believe for that truck. E te i ua, ua alu, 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 ua faalogo atu, pei ua deal mai le Atua ia te au ma lau tala la e fai, pei ua, pei o la e tau, pei ua galo, pei ua, it start to bother me. Le tala la ou te faia, I believe for that truck. E te i ua ou loa mulimuli ifoga, tusa o la e mua, ua, ua foi, e, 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 a, afai ua ou fai atu I believe for that truck, tusa e le o viia le Atua. A ua matua viia lava le faatuatua o Kevin. Ua ofo tagata i le faatuatua o Kevin, ae le ofo i le Atua na faia le, na provide. Amen. Amen. Sometimes some people say, I'm proud of my kids. He, ona ou tu ai loa la i vae o nisi tagata. I'm so proud of my kids. No. Na ua e amata ona o le, o le, o le, o le natura, you know, that's, o le, o le, a vaai totonu o le Tusi Paia, God resists the proud and he give grace to the humble. And there's no such thing, e, e a fo, e i ai le mea tau o se mitamita lelei ma se mitamita leaga, no. O le pride a o le pride. A. Totonu la i i, fai mai, Aua tou te mananao i le lalolagi po o mea o i ai le lalolagi, pe afai e manao se tasi i le lalolagi, e le o iā te ia le alofa i le Tamā, auā o mea uma lava o i le lalolagi, o le tuuinanau o le tino, ma le tuuinanau o mata, ma le faalialia o lenei olaga, e le mai le Tamā ia, ae mai le lalolagi. So o se mea la tau faamaualuga o mea o le tuuinanauga o le tino ma tuuinanauga o mata ma le faalialia vale o le olaga, o mea na e le mai le Atua, e mai i lenei lalolagi. A talanoa i lalolagi, e le o talanoa i le earth, o lea e talanoa i, you know, the world, you know, the people, tagata o le lalolagi ma le lalolagi ma mea, the environment o le lalolagi. La e talanoa ai le, le Afioga Paia a le Atua. A, e ese la le taua o, o vaega ia la valivali atu tatou ata le aua nei, ona o le tagata faamaualuga, o le tagata lea e, e faamoemoe a ia iā te ia. Amen. Mea na e ala ai ona fai mai ua faafefeteina o ia i lona loto. Aisea? Ona ua I, me, myself. Ua na o a'u a, o a'u e faapea, o a'u e faapea, o a'u e faapea, o la'u fanau e faapea, o la'u ekalesia e faapea, o la'u lauga e faapea. Ua na o a'u, a'u, a'u. Fai mai le ua, ua faafefeteina, mea la na tau o le faamaualuga. Amen. Amen. Hallelujah. Aua ke popole a, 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 pe ua lavea atu le isi piko, i le isi piko foi ngale ngoingoi malie a foi lele. Why? Because o lea e fia talanoa mai le Atua ia te i tatou. O tatou uma lava. Tatou te manaomia le Atua. Anybody, everybody. Tatou te manaomia le grace, pe tatou te manaomia le fesoasoani a le Atua. Mea lena na fai mai ai le tala a Paulo, fai mai ua faatolu na tatalo i le Atua e vaese mea matuitui o le tino, ae fai mai le Iesu, ua lava ma totoe lou alofa tunoa, lau fesoasoani, my grace, po o le malosi. Amen. O ai e mai ai? E mai ai iā Iesu, fai mai e aumai, fai mai ua lava ma totoe. O la e manaomia la e Paulo le malosi mai le Atua, po o le fesoasoani mai le Atua. O le malosi na e manaomia foi e oe. E manaomia e oe le malosi na e fai ai lau fanau, e fai ai lou toalua, e fai ai lou aiga, e fai ai lau mafutaga. O a uma mea uma, te manaomia le fesoasoani a le Atua po o le grace mai le Atua. A tatou ola, we save by grace. O le alofa tunoa foi na laveaiina oe, e te manaomia foi le alofa tunoa, po o le malosi lea mai le Atua i so o se mea lava e te faia. E oo le galuega na e te faia, e oo le serving o customer na e te, i oo le galuega, you need grace. Amen. E mafai ona e nofo i luma o le reception, ae alu atu le isi tagata, lua tala le tagata e ita. Amen. Ae a, a oo ina fesoasoani atu le Atua pe avatu le, le fesoasoani le Atua po o le grace o le Atua ia te oe, po o a tala tagata ia te oe, o la e te faalogoina le malosi mai le Atua e te handle ina ai le situation. We all need grace. Tatou te manaomia uma le fesoasoani. O le tagata e fai mai na te le manaomia se fesoasoani, faamaualuga. Leai lava la se isi tala, pau ona o le tala faamaualuga. Amen. Tatou o le tusi lea. Ona e, e i nisi e faapea e, you know, amen. Tusi a Ioane, Ioane e 5. Haleluia. Ioane o lona mataupu e 5. Fuaiupu e 30. Ioane 5 fuaiupu e 30. O i lea la e faitau atu ai, o, o le tagata lea e tautala i o Iesu. Faalogo foi la le faiga o le tala a Iesu, fai mai, Ou te le mafaia ona faia o se mea e tasi na o a'u. E faatatau lau faamasinoga i lo'u faalogo, ua tonu lava lau faamasinoga, auā ou te lē usiusitai i lo'u lava loto, a o le finagalo o le Tamā o lē na auina mai a'u. A o taga faapuupuu le fuaiupu na, fai mai Iesu, na te le mafaia se mea na o ia e aunoa mo lona Tamā. Amen. That's humble. O le tagata, o le, o le, o le, o le loto maualalo, o le tagata ua faapea ifo o ia sese, ae sao le Atua, sao le Tamā. Fai mai lea o le tala a Iesu, fai mai, ou te le mafaia ona faia o se mea e tasi. Nothing. Leai ma se mea e tasi, se vavega, mea uma, se lauga, mea uma na fai e Iesu, ana aoaoga, o mea uma na fai e Iesu. Leai se mea na mafai e Iesu ona fai, seiloga lava ana leai le Tamā, e le mafai e Iesu. O mea na faalogo Iesu i lona Tamā, na fai e lona Tamā e fai, mea na na ala ai na mafai e Iesu, ona o le malosi mai lona Tamā. Amen. O i loa la a tatou iloa ai, o le tele o nisi lauga na o tatou faalogo ai, you know, it's not biblical. Ah, e i nisi o tagata fai mai, na mafai ona savali Iesu i luga o le, o le vai because o i luga o le sami ona o ia o le Atua. Lea ua tatou vaai atu i, e sao o ia o le Atua ae na ola o ia o le tagata. Fai mai Iesu e na te le mafaia, e na te le i mafaia. Amen. Fai mai e na te le i mafaia. Ona o le a? O le malosi mai lona tama, lea na ou taua i le vaiaso na tea nei, e i ai se tasi o taimi na alu atu ai Iesu i totonu o lona nuu, ae le i taliaina o ia e ona tagata. Lea na fai mai e leai ma se vavega na faia e Iesu. Not even one. Leai ma se tagata se toatasi na faamaloloina e Iesu. Fai mai lea o Iesu, e le mamalu se perofeta i lona nuu. A o ia o, afai o ia o le Atua e na te mafaia mea uma, o a uma mea uma, na i lou mafaufau ma lou mafaufau, aisea na le mafai ai? Why? Leai se faatuatua o tagata, e le mafai foi e Iesu ona fai. Aisea? Fai mai le tala a Iesu, Ou te le mafaia ona fai o se mea e tasi, na o a'u. E faatatau la'u faamasinoga i lo'u faalogo, ua tonu lava la'u faamasinoga, auā ou te le usiusitaʻi i lo'u lava loto, a o le finagalo o le Tamā o le na auina mai aʻu. O le finagalo o le Tamā. Amen. O le malosi mai le Tamā. E le mafai lava la Iesu ona faia o se mea e aunoa ma lona Tamā. Amen. O lea foi ua tatou iloa, a tatou o a. Amen. Ia o Iesu la na mo lona Tamā. Amen. Haleluia. A tou atu la i luga i le mataupu 15 o le Ioane. A, tatou atu la i le mataupu 15 o Ioane. Haleluia. Ia lea. Fai mai Iesu, O a'u nei o le vine moni, a o lo'u Tamā o le galue vine ia. O la uma lava iā te a'u e lē fua, e aveeseina o ia, a o la uma e fua, e teuteuina e ia, ina ia fua mai ai atili. Ua uma ona ou faamamāina outou i le upu na ou tautala atu ai iā te outou, Inā tumau ia outou iā te a'u, o a'u foi iā te outou, faapei o le lā e lē mafai ona fua, pe a na o ia. Pe, pe afai e lē mau i le vine, e faapea foi outou pe afai tou te lē tumau iā te a'u. Mai le tala a Iesu, a tatou le tumau iā te ia, e lē mafai foi la ona tatou a, ona tatou fua. A, e le mafai foi ona tatou faia, e le mafai ona e faia aunoa ma Iesu, so o se mea o le olaga lenei, let me tell you something, e le mafai ona e faia e aunoa ma le fesoasoani a Iesu. E le mafai ona e faia lau fanau e aunoa ma le alofa tunoa o Iesu. E le mafai ona e faia lau galuega e aunoa ma le alofa tunoa o Iesu. Atonu e te mafai ona e faia i le tino, ae le o i ai le fesoasoani, e le mafai foi ona laasia le isi laasaga. E te gata ai le mea na te i ai. Ia. Na o Iesu lava e maua ai le fua. E maua ai le fua. O le a le fua? O le isi mea e sili atu. Amen. O le fruit. Ah, e mafai, ae faitau i luga atu, fai mai, o la uma lava ia te a'u e le fua, o lona uiga, o la foi e pipii lālā iā Iesu, ae le o fua. E mafai ona e pipii ai iā Iesu, ae te le fua. Amen. A o le lā la e fua. Ah, haleluia. Amen. O le tāua ia, le a tatou e valivali atu ana ia ta ia, ona e ese le tāua tua ia Mataio. Mataio lona mataupu e 11. Te manao ia te oe ina ia e faalagolago iā Iesu, faalagolago iā Iesu. Aua ne i e faalagolago lava i lou, i lou malosi faamaualalo, o tatou faamaualalo, mo tatou faalagolago iā Iesu, o le matautia ia o mea e mafai ona, ona tutupu i o tatou ola ma soifua. A, Mataio 11, fuaiupu e 29. Fai mai, Ia outou amoina la'u amo, ma ia outou faaaoao ia te a'u. Auā o a'u o le agamalū ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Man! Te manao ia te oe te maua le aano o le tala a Iesu. Fai mai, ia outou a, a foi, amoina la'u amo, o le amo lea e talanoa ai le Tusi Paia i i. Outou iloa le povi. Te iloa le povi le o e sua le palapala foi le sua, le o e sua ia ia le laufanua lea la a toto ai laau a. I totonu o ina le mai ai le, le upu lea amo le, le yoke lea. O le amo la, e tuu i ua o povi e lua. A. Afai la e alu ia le povi, o fea lava le mea e alu ai le povi agavale, e folo ai foi le povi taumatau, e le mafai ona saoloto se povi. Aisea? Ona o la e gogoa le ua o le isi povi i le, i le laau, i le amo, gogoa le ua o le isi povi. Po o le a la le fia ai o le povi i le vao la i autafa? Le vao laumea maka foi lea, e le o i se saolotoga. E alu atu lava la a fia ai, e, e fiu e kau, e fiu e kau aapa e kau ai le mea nga a, e kafe le fāua agai i le vao, e le mafai aisea? Ona o la e saoloto. I le, i le, i tua o le feagaiga tuai, le fai mai le tala a le Tusi Paia, the anointing will break the yoke, fai mai o le faauuga na te gausia le amo o le pologa. E i ai la le amo o la e pologa ai tagata. O le faamaualuga. O le amo lena, o le amo la lena o la e taofia oe. Ua leva ona fia saoloto oe, ae o la e a, taofia oe i le mea lena o le faamaualuga lena, na e taofia oe. O le amo la lena, la e, la e ala ai ona le saoloto le tagata. Tele i o mea o la e, o mea o la e tutupu i lou soifua ma lou ola, ua leva ona tatau ona fia gausia. A la i ai le mea la e tupu, o la e te, e te taofia, ua manatu ifo a ia tatou, o tatou, o tatou te mafaia, ou te mafaia le Atua, ou te mafaia, I can do it. E le ofo le Atua i sou faatuatua pe afai e, e ke le lafoai atu iaga ia. Le la tatou oo atu i ai. Amen. Ae ese le taua, ma le tala Iesu, i outou amoina lau amo. La e fai mai Iesu, aumai la le, mai lou alii Kevin ku mai i le isi itu o le amo lea. Sorry guys. Aumai ia, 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 ia foi, ia, ia, ia lou ua tuu mai i le isi itu o le amo. A, ona amo faatasi loa la ia. Ona la, a o le mea e alu ai Iesu, e te mulimuli. Amen. Ona taitai lea o Iesu, afai la o la ua tuu mai le, aua o le mea lena lea e faatusa mai le upu amo le i, a, le amoina o le amo. E le o, e le o le sakaulo foi lele, no, o la e talanoa i le amo na. A, lona ifo mai, ma ia outou faaaoao ia te au, auā o au o le agamalu. Man, e le i fai mai Iesu ia outou faaoao ia te au auā o au o le Atua. Po o au o le fai vavega. Po o au o le, po o au o lo o i ai le tumu atoatoa o, o le Atua. Po o au o lo o matautia ni au lauga, matautia ni au aoaoga. No, fai mai le tala a Iesu, ia outou amoina lau amo ma ia outou faaaoao ia te au. Faapei, auā o au o le agamalu ma le loto maualalo. Filifili Iesu ia iloa na ia ma faaaoao tagata uma po o lana fanau o e mulimuli ia te ia, ia iloa i latou i le loto maualalo. Le loto maualalo. Ona o le a? O le tagata loto maualalo e foai ai le alofa tunoa o le Atua. E tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. Fai mai lea Iesu, tatou faaoao la i le loto maualalo lea. Amen. Ese le matagofie. O lou faamaualalo i le Atua, po o lou loto, po o lou, a foi no le mea, po o lou loto maualalo lea e, faa, e talanoa i le Tusi Paia, o lou manatu ifo e sesē oe, ae sa'o le Atua. Aua e, a, a, ua o le, o le, o le, e te iloa lelei lava le mea tau o le faamaualuga, o le mea foi lea o le talanoa mai o se isi, a la e te iloa la e sa'o oe, e, o le a lua finau ai lava. A, le la lua finau ke maga'o ai e a foi, e te malo. A, e i ai foi nisi o tagata e, ua e faalogo, ua e faalogo i le ituaiga fai faatoese foi lele, e ke, e ke maua i fono, e ke maua i mafutaga a ulugalii. A, ituaiga fai faatoese foi lele, tusa ua uma nei la ua fai se faaleleiga ae faapea mai se tala a se isi, ia, i lou loto, i lou nei lava loto maualalo ou te, ke faatoese atu, faamalie atu i le tatou aiga i le mea ua tupu, faamalie atu ia te outou. Ua, ua ou loa ua ou sese. Uso ua manaia le faatoesega. Ua taimi na ua faalologo mau tagata, ese le manaia o le faatoesega. Ua manaia le faatoesega ae toe oso mai loa ma le isi tamai mea na. Ia o le, o le, o au ua ou loto maualalo. Ae o le mea lea na ou manao ou te talanoa atu ai i le tatou aiga. Tusa e le o faamaualalo. O la e taumafai e tau mai o ia e sao. Amen. Tusa e pei e foliga e fia loto maualalo, e le o se loto maualalo. O la lava e taumafai e sao e, e justify. Amen. O le tele e tupu foi ulugalii. Yeah, I'm sorry baby, yeah, sorry this and this and but o le mea lea na ou fia talanoa atu ai, o le mea lea leaga o le, tusa e leai e le o se loto maualalo. O le mea koga la tau o le fia loto maualalo, e le o loto maualalo, o la lava e faamaualuga. Amen. Yeah. Fai mai le tala Tusi Paia, ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaaoao ia te au, auā o au o le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga. O le fasi fuaiupu lea e tatau foi ona outou taofia. O le, o, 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 o le, o le maua o outou o le loto maualalo, A, fai mai le tala a Iesu e le mafai ona ou faia se mea. Sa tago Iesu, a, pe sa fai, na tago Iesu amo le amo a lona tamā, o le a le mea e fai finagalo i lona tamā, na mulimuli ai Iesu. Fai mai Iesu, e le mafai ona ou faia e aunoa ma lou tamā. Lona uiga, o lona tamā lea na mulimuli ai le mea lena na ala ai ona, ona mafaia. Fai mai lea o Iesu i le Tusi a Ioane, a leai au, e le mafai foi ona outou fua. A, e leai Iesu, fai mai lea o Iesu i, omai la e amo lau amo, e māmā ia. O Iesu la, e ala ai ona tatou mafaia uma a mea uma. A, te mafaia uma mea uma ona o le faatasi mai o Keriso ia te oe. Lea la, o lea la e a, e tu atu le ua o oe i le ua o le amo lea. Lea fai mai Iesu, amo le amo, ona lua o faatasi laia. Savavali faatasi. E le mafai ona lua savavali faatasi ma Iesu pe afai e ese le mea e te loto i ai, ese le mea e finagalo ai Iesu. Mea lena na ala ai ona fai mai Iesu, Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaaoao, faataitai. A, faataitai pe faaaoao le savali e Iesu la e savali ai. E te lua o faatasi lava la. Mea lena e ala ai ona apalai le fuaiupu a le Tusi Paia e te mafaia mea uma i le faatasi atu o Iesu, ona o lea e te lua savavali. Amen. O le loto maualalo la o le isi povi, e ala ai ona faalogo le isi povi i le mea e alu ai le isi povi. Na mafua i lona savavali faatasi ma fai le galuega. Mea na lea e talanoa i le amo. Faatoa mafai ona savavali povi e lua ina ua loto le isi povi e savavali ma le isi povi. O le mea foi na, faatoa ma, faatoa mafai lava ona, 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 ona a foi, ona, ona, ona maua e oe le alofa tunoa po o le malosi mai le Alii pe afai e te filifili e te lua savavali ma Iesu ma le loto maualalo. Faaoao iā Iesu. Amen. Viia le Atua. So o le Tusi a Iakopo. Amen. O tele ana ou talanoa quote le fuaiupu lea, ae ou te le i faasinoa atu lava le mau, a, ia lea o le a tatou o e faasino atu le mau lea ia te outou, a. Fuaiupu e ono. Ah, let's pick up from verse 5. Ah. Ne, sorry. Fuaiupu e ono, fo mai. A ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, E te tee atu le Atua i le faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaulalo. E te tee atu le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa tunoa i le loto maualalo. Na tatou faitau le tusi lena i luma atu, mai Iesu, amo lau amo ma faataitai mai ia te au. Mai le, ona maua lea e outou agaga le malologa, e filemu o tatou agaga pe a tuu o tatou amo iā Iesu. Pe a tatou amoina le amo o Iesu ma tatou savavali mai Iesu. Amen. E maua la e o tatou agaga le filemu pe malolo. Tatou faitau foi la i i fai mai, a ua foai mai e ia le alofa tunoa e sili, o lea ua faapea mai ai, e tetee atu le Atua i e faamaualuga, ae foai mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Faitau loa le fuaiupu e 7 fai mai, o le mea lea, Ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou teteʻe atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia iā te outou. Amen. Vaai le tāua o le fuaiupu lea, fai mai, fai mai, o le, o le, o le a foi, o le loto maualalo, lea fai mai le fuaiupu e 7, o le gauaʻi i le Atua. Fai mai, o le mea lea, ia outou gauaʻi ai i le Atua. O le a le upu a le Atua, gauaʻi ai. Pe e te submit to God. O lou gauaʻi i le Atua po o lou, a, o le, o le, o le a foi, o lou usitai lea i le Atua. Amen. O le manaia la o le fuaiupu lea, lea la ua fai atu loa ma se tala lea ou te iloa, a fai atu nei le tala lea ke, a, fai mai le vaega mulimuli fai mai, o le mea lea, ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia iā te outou. O le galuega a oe e fai ma aʻu, o oe e submit i le Atua, e le tago le Atua e tuli le tiapolo e te fiu e sue i le feagaiga fou, feagaiga fou, te fiu e sue ai se mea e sau ai le Atua e tuli le tiapolo, nowhere in the scripture. Leai se mea. Ae te maua i totonu o le fuaiupu totonu o le scripture, le mea e tago ai oe e tuli le tiapolo. O le vaega la le tagata, submit le tagata, faamaualalo le Atua, le, le a foi, le tagata i le Atua, ma submit i le Atua, tago lea o le tagata resist le tiapolo, ona sola lea o le tiapolo. Amen. A e le faalogo i le Atua pe te gauaʻi i le Atua, aua la ne i e faapea e te mafai ona e teteʻeina le tiapolo. E mafua ona e teteʻeina le tiapolo ona o la e te submit under authority, po o la e te faamaualalo i lalo o se faigamalo, po o la e te gauaʻi i le Atua. Amen. O le alofa tunoa la o le Atua, the grace, e ave e le Atua le alofa tunoa i le tia, i le a foi, i le tagata loto maualalo. O le, o le alofa tunoa la, le grace lena, e mafai ai ona tuli e oe le tiapolo. Ona o la e na submit oe i le Atua, na vatu lea e le Atua le grace po o le malosi po o le faatanaga o mea na vatu e le Atua ia te oe, e mafua ai na mafai ona e fai atu i le tiapolo e alu, ona, ona alu laia o le tiapolo. O le upu le i le faa, le, a, le upu le i, le upu sola le i, o le faa-Peretania o le flee. A ou tago e faa-Samoa la i se isi faa-Samoaga, o le toaiga agi foi lele agi tausulusulu. Kama foi lele e te vaai atu ai i pa uaea la i nei ae laku a i luga foi lele, la e agi le fia ola. O le toaiga agi na e agi ai le tiapolo pe a oo na submit oe i le Atua. When you humble yourself, God give grace. Amen. Tou te iloa o lou loto maualalo, o le grace e pei o se vaitafe e tafe ifo i lalo. E le tafe i luga se vaitafe, e tafe mai lalo. O le manuia foi e sau mai luga i lalo. O oe la lea i lalo i le te faamaualalo, o oe lena o lea e liligi ai e le Atua le alofa tunoa. Le grace la lena, le mafai ai ona e faia so o se a, le a lava se mea ua tuuina atu e le Atua. You need help from God. If you need help from God, man, humble yourself. Humble ourselves. Amen. Tatou faamaualalalo uma i le Atua. E pau na o le auala e mafai ai e le Atua ona galue faatasi ma lona tagata. O le a, gauaʻi e tuu le ua i o le amo o Iesu ma faaʻaoaʻo iā Iesu loto maualalo, ona malōlō laia o lona agaga pe filemu lona agaga, a oo ona alu atu le tiapolo, e tasi lava le fai atu e alu, alu. Aisea? E le, e le faalavelave le tiapolo i le tagata o le Atua, aisea? Ona o la e maualalo lona loto, o la e fesoasoani ai le Atua. O le tele la o taimi, e fiu e kuli le tiapolo e le alu ona o la e a? O la e faamaualuga. Ua i ai le isi mea lena, la e faapea oe e te faamaualuga i lou faith. You know, sometimes e, tou te iloa le mafuaaga na ala ai ona pau le tiapolo. E le i pau le tiapolo ona o se mea faitino. Na pau le tiapolo ona o le faamaualuga faaleagaga. Spiritual pride. Ua manatu ifo lava o ia, o lona, o lona, o lona atamai i le upu a le Atua e matautia. Ua manatu ifo lava o ia ua aulelei, o, o, o la, sa pau spiritually. O lana oti faaleagaga, faamaualuga le agaga. O le ituaiga faamaualuga lea e le, e le o iloa e le toatele o tagata, I will say tagata o le Atua sometimes. Latou te le o iloa la e faamaualuga o latou loto. Kama foi le manatu ifo lava o lau Hebrew ma lau Heberu matua matautia e leai se isi e mafai ona challenge ina lou poto ma lou atamai, na o au lava e sili lou iloa. That's pride. Amen. That's pride. Fai mai lea ia faamaualalo lou loto. Te iloa o le pride foi le mea foi lele o lau taavale pe pe na o le 2000 lau le, le a foi fo le tau o lau taavale foi le ke alu i le lotu ae fou uma taavale o le ekalesia ae te ua e ma alu faapaka lau taavale i le isi pito foi lele. You know, that's pride. You're not honest. Yeah, you know, I'm telling you, o le, o le, o le, o le mea lea o le humility, it's honesty. O le honesty, le mea tau o le loto maualalo. O le honest o lou loto. Ha, te iloa Tavita o le honesty o Tavita i ana, i, i, i ana tatalo. Ah, mea na e alai fai mai le tala a le Tusi Paia fai mai, ua ou maua le tagata e tusa o maloto. Ke iloa Tavita a oo nei na, na fiafia Tavita, Oh, viia le Atua o oe, matuai vivii Ieova o au matautia. Ae a oo foi na ika Tavita, Le Atua, aua e ke kali a lakou talosaga, ia e aveesea manuia, matuai ika Tavita. Aua, ae vaai faitau nei ka i isi, i isi, i isi salamo, e ese lava faiga o salamo a Tavita. O isi taimi ke fai atu, sole, o le le consistent ia o lea tagata sole, o isi taimi e fiafia, o isi taimi e, e matuai ika, o isi taimi a. Ae a oo la ina e ika, amen, e te iloa lelei e ia, e, a oo la ina e ika ae toe tago e toe faitau le salamo na la e ika ai Tavita, e, e, a, e make sense lea ia te oe. Ae a oo nei la la e te fiafia ae tago, la e te fia vivii i le Atua, ae e faitau atu le salamo na e fai mai Tavita, aua e ke kali a lakou talosaga, ia e, a, Fasiokia, pai ma lafai, a, ia oo atu ai lou toasa, a, ae tago la e faitau le salamo na, a la e te fia vivii, e faapea, sole, e ese lava uiga o le tama lea o Tavita. Ae se i tupu la se mea ia te oe e faapea loa ua i ai se mea ua, you know, ua e ita ai, ae tago e faitau le fuaiupu na, faatoa e malamalama ai loa, oh, He's a man of God. He was honest. Laga honest lelei Tavita i lona loto. Amen. Amen. And let me tell you something, you know, sometimes foi ngale true story a. Isi keimi foi ngale ngou sa uika ai a. O fai atu i le Atua, faamagalo ia Pai ma Lafai, o faalogo atu a, la e kiga lou loto o fai atu i le Atua, yei, fia fasiokia. That's the honest truth, a. Ana le uma ana fai lau tala, e lau ko filemu lou loto, I was honest. Le mea na tonu ala i tonu o lou loto. A, o le kusa o au a ia la ua makuaʻi oʻu kiga le tagata lea. A, a lea ou te fai atu i le Atua, oi le Atua, ua ou faamagalo ia Pai ma Lafai. O faalogo atu, leai e le o saoloko lou loto a. And then once, you know, being honest, you know, because o ta, a faitau i Salamo o Tavita, o tagata loto maualalo, tagata e honest o latou loto. E le, e, e le faagutugutulua i le Atua, e le fai atu le isi mea i le isi mea, ae ese le mea e fai. You know, ou te le o fai atu la faapea te upu leaga i le Atua po o nisi mea. Pa, o le mea pito sili ona taua, o le honest o lou loto. Amen. E i foi le taimi ua ou tago foi tatalo, tatalo a Tavita. Ah, pe a ongi na kiga loko loko e tele o fai upu o le Tusi Paia lea nei. Sometimes ua tau, tau fai atu i le Atua e auiga ifo se afi, pei o mea foi na lea. Matuai kiga i mea tagata e fai foi na lea, tala tagata e fai foi lele ma soona fai ma, ah, you know, Not anymore, ah, ua galue le agaga o le Atua. But o le, o le talanoa atu, o le upu honest. Faamaoni o Tavita, o le faamaoni o lona loto. Mai le tala a le Tusi Paia, ua uma le tagata e tusa o maloto. Ah, a le fiafia, ia. Ah, au te le o fai atu la faapea le faalofu le fiafia i le tagata o le tou aiga ma, ah, o le talanoa atu i le, le loto maualalo, e honest lou loto. Ah, i le, i le lua, i le lua savali ma le Atua, e te faalogo i le upu a le Atua. E te submit i lalo o le Atua, fai mai laia e resist le tiapolo, ona alu laia. Te iloa le isi mea e pito i sili ona taua, te fia alu lava e tali le mea lea, o le malologo o outou agaga. Because o totonu i i, le mea e tupu mai ai le faamaualuga, o totonu foi i e te maua ai le alofa tunoa. O le grace po o le malosi e te maua ai lou loto, o totonu foi ina, le e taumafai le tiapolo e attack. Lea la a tatou o la e vaai le ata lena. Ona e ese le taua o si vaega lena, ia mo tatou uma mo le tatou faigamalaga. A. Amen. Tatou o le tusi a Peteru. Hallelujah. Muamua le Peteru o lona mataupu e 5. Hallelujah. Muamua Peteru o lona mataupu e 5. Na ou faitau mai se fuaiupu, amata mai le fuaiupu e 5 le tatou faitau. O le tasi lea o vaega, e, nei e faapea a oe o se, nei e faapea, te ua e faapea e leai o la e te, o la e te taumafai, but let's see, o le isi ituaiga faamaualuga lea e le feoai nei ma tatou. Tatou uma lava. Lea la a tatou faitau ai ifo mai. Ia faapea o outou taulelea, ia usiusitaʻi i toeaiina, ia usiusitaʻi outou uma lava o le tasi i le tasi, ia oofu outou i le loto maualalo. Auā e tetee atu le Atua i e faamaualuluga, i e faamaualuga, ae foaiina mai le alofa tunoa i e faamaualalo. Amen. Fai mai e tetee i le faamaualuga, ae foai le alofa i le faamaualalo. Fuaiupu e 6 fai mai, o le mea lea, le sosoo mai le fuaiupu mai, o le mea lea, ia faamaualalo ai outou, outou i lalo o le aao malosi o le Atua, ina ia faamaualugaina outou e ia i ona po e tatau ai. Fuaiupu e 7, Ia tuuina atu iā te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia iā te outou. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai o tatou faamaualalo i lalo o le aao malosi o le Atua. Faafefea ona faatino le faamaualalo i le Atua? Fai mai le fuaiupu e 7, fai mai, Ia tuuina atu iā te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia iā te outou. O le faamaualuga, lou le tago e ave le avega na e te fealuai ma oe i le Atua. That's pride. Le a lava se avega o e nofo ma oe o aitalafu, o pili. O le a se burden, o le a se mea o lo o taofia oe, se avega o e nofo ma oe, fai mai le tala a le Tusi Paia, e lafoai i le Atua o lo o manatu mai. O le submit la i le Atua, o lou tago e lafo le avega i le Atua. Amen. Casting your cares. Le faa-Peretania mai, casting all your care upon him, for he cares for you. Manaia lalo le la foi, lalo le Amplified Version say, that says, casting the whole of your care, all your anxieties, all your worries, all your concerns, once and for all on him, for he cares for you affectionately and cares about you watchfully. Manaia ia o le fuaiupu a. Mea uma lava. Kevin, you mean everything? Yes, everything. Ae alu e sue le uiga o le upu all le i totonu i casting all your cares, le uiga o le upu all, ua, ua uma koʻi ngā tagata suesue o le Tusi Paia na o e suesue. All means all. Everything. You mean my family, my bills, my kids, the work? Yes, everything. Mea uma na e te popole ai, lafo ai i le Atua. Te iloa le tagata foi le taimi o le lakapi foi lele a, taimi foi la e a sa lau faasolo pea la o le wingi foi la le aukafa. Sa lau ua alu a le pasiga taimi e ke mauaga ai le polo. O le taimi loa lena ua faasaga uma atu tagata lau atu e pue oe e se a, leaga la ia te oe le polo. A, lea la a faataitai o le polo la o mo mea o cares, ia po o, po o mea ia lea e te popole ai. Lea ua e popole i le polo, lea ua e, ua fua e ua. O le taimi e ke ua ai le polo, ko 15 isi tagata o le isi au lakapi, la la omai e pue oe e se a, leaga lea ia te oe le polo. A, a la ua leva ona valaau mai le uigi. Pasi mai le polo! Faapea o au le uigi. Oi, leai o le Atua le uigi. Psst, pasi mai le polo! Pasi mai le polo! A, ua leva ona fai mai le Atua, Hey! Cast me your cares. Pasi mai ke au. Pa, e ke le mafaia. Pasi mai. Pasi, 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 pasi. A la la ke fai mai, no, no, look fia sai step, look fia, ke mafaia, ke mafaia. So as long as you hold your cares, let me tell you, o oe le target le tiapolo. Aisea? Ona la ia te oe lava le polo. A ua leva na fai mai le Atua, pasi le polo. Vaai le mea na e te, na, na te manatu e te mafaia, leai, na, o ke mafaia lau ulugalii, o ke mafaia lau fanau, o ke mafaia na fai toatasi le mea lenei, let me tell you something, ke le mafaia, pasi le polo. Cast all of your cares, mea uma, pasi i le Atua. Ke iloa le taimi e ke release ina ai le polo i o i le Atua, e le mafai e le tiapolo ona pue. Yeah. E ke'e ai le Atua le tiapolo, ai palapala le tiapolo. Amen. E le mafai ona pue e se isi le Atua. Ua leva ona fakatali mai le Atua e pasi atu le polo. O a uma a mea uma, o le mea na tau o le faamaualalo, loto maualalo i le Atua. O lou tago e lafoai au avega, o le lafoai la. O, faataitaiga o le, no, kele ke lau api, o le peni. A ou tago e lafoai, kusa e aumai loa i i. Le, afai o le polo, e aumai loa i i. Lona uiga, e le o toe ia te au la se mea e tau o se popole. Aisea? O la ua i o. O la ua i lima o le Atua. Pule ai loa la le Atua. O le a la le mea e fai e oe? Mea lea na fai mai Iesu, ina ia maloloina outou agaga. Rest, so you can find rest. O ngā lava e popole lou agaga. Aisea? Leaga na ia te oe a le kea. O nā la e faamaualuga, mea la na tau o le faamaualuga. O lou keep hold on to that. A ua leva ona fai mai le Atua, lafoai mai ia te au e te le mafaia. E le i faia e le Atua se trailer i tua o lou pakua e ke alu ma carry ai ni mea kau o ni, o ni worries ma ni burdens. E le i faia e le Atua. Mea na na ala ai ona fai mai le Atua, lafoai mai ia te au leaga ou te le i faia se vaega lena. Ae mai ia te au ke tago ea, take care. For, e faitau le fuaiupu, fai mai, cast all your care upon him for he cares for you. O la e kea mai le Atua. Ua i ai le taimi i le isi tagata e fai mai, e le o kea mai le Atua ki au. No! O la e kea mai le Atua ia te oe, ae te le o lafoaia i ai. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, cast all of your cares. O te le popole po o a lava nisi mea, all of your cares. All means all. O le tagata la faamaualalo i le Atua, o le tagata lea e matuai lelei lana pasipolo. Leaga sau a le pili, Jesus, e i au pili e alu atu. Ah, saunia e le Atua. E filemu lava lou loto. We also have a part to play. Ah, mo tatou o atu i le mea lea. A o le uiga la o lau tala, o le mea lea o lou tago e lafoai au avega i le Atua. Ah, po o le a lava le ka'u, le kala e ka'u mai le tagata. Tua o le tusi lea, ah. Tua o le tusi a Filipi. Amen. Ae tatou te le i o, ka toe foi mai le tatou tusi lea, ah. Pa, te mana'o te, o te alu muamua i leaga o Filipi e 4, fuaiupu e 6. Pe a sa'o a'u. Amen. Yes, fai, fa fuaiupu e 6 fai mai. Aua ne i popole outou i se mea e tasi. Same word. Te iloa le upu lenei, be anxious with nothing. A, ae fai mai, a ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i a outou tatalo, i le Atua i, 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 i le tatalo, ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le upu a le Tusi Paia, aua e te popole, e le i faia oe ma au e le Atua e popole. O le mea lena e ala ai ona sau Iesu, e matuai le fiafia Iesu i le au soo mai, le a mea kou te popole ai? A, e faaigoa Iesu o le faithless. Le tagata popole, tagata e le, e, e matuai popole, o le ua e lea mea popole, le ua e lea mea popole. O le a le mea popole e mafai ona fai i lou ola? E mafai e lou popole ona tuu se meaai i luga o le laulau? Pe faamalolo se tagata o mai? Nothing. Fai mai le tala Tusi Paia, aua la e ke popole aua e maimau ai fua le taimi. E maimau lou popole, stress ai oe, ma mai ai oe, ae le malolo ai le mai. Amen. Fai mai laia, aua e te popole, ae lafoai mai ia te au. Son, lafoai mai ia te au. Kevin, lafoai mai ia te au, ke fia poko, lafoai mai ia te au. Ia, ngā, malolo laia. I'm just imagining my, you know, physical father saying that. Ah, le lau tala, o la iloa e le Atua, e le mafai e oe, e le mafai e au. And there is a reason why. Amen. E iai lona mafuaaga ou te manao ia te oe te iloa. Haleluia. A toe atu o le tusi lea a Peteru. Le mafuaaga e ala ai na naunau le Atua i lona atalii ma lona afafine. Ah, e lafoai atu avega, ona la o lona mafuaaga lea, vaai, fai mai, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou, ia outou faautauta iā outou mataala, ona o le ua fai ma ona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua sailia se tasi e aina e ia. Tele no tatou quote-ina le fuaiupu lea, a lea faatoa e faitau le context. O le mafuaaga lena. O le taimi lava e te uua ai le kea, po o na e i ai ia te oe au pili ma au aitalafu, o le taimi na e sau ai le tiapolo e saeia oe. Ua e vaai le tagata lea e stress, it's all from the inside. O le tagata la e na te le tago e lafoai avega, o la e vulnerable. A o le tagata e iloa lafoai avega, tama la lena e le mafai e le tiapolo ona saeia. Ae toe faitau foi mai, ia outou faautauta i outou mataala, ona o le ua fai outou mona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai, o ia e pei o se leona tagi, ua saili se tasi e aina e ia. O lona uiga, e i ai tagata e le mafai e le tiapolo ona aina, pe saeia. E i ai foi le tagata e mafai ona ai. O ai? O le tagata o la e na te uua le kea, e mafai e le tiapolo ona ai. E ai mai from where? From the inside. Kill the inside. Na ona vaai ai le pili e 23,000, ke ia ua vaivai ai le loa kolesi. Oh, ka se pili. Ma fefe ai a, ma ma'i ai a, ma faasolosolo pepe ifo a le alo makau'au, ma e oo ai aga maua ai loa ma se isi ma'i e le e le i ono tupu ai, e se a? O la ua faanoanoa le loto. Ua oti totonu. Mea la lena na fai mai loa le Atua, Son, cast me your cares. Leaga nga e saili atu le tiapolo e ai oe pe afai o nga e te uua le cares. O le mea na o le mea a'u e le se mea a oe. A la e i ai le isi mai leai. Le Atua, I wanna prove to people my faith. Ke mana'o e prove atu i le tagata lo'u faatuatua ke mafaia, ke mafaia. I think that's pride. Amen. Lafoai le Atua. O le tagata faamaualalo la la, e ave i e le Atua le, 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 a foi, le grace. E, o le tagata lea na te iloa. Amen. Ma pasi le kea. Maua mai a, pasi, maua mai, pasi. Fiu le tiapolo e tau alu atu ia te oe. E kala ngā ma koukou tia so ngai aulaka pi avele. Ah, aua e te mau polo. Ioe, aua e te mau polo. Ah, laku le polo pasi. Pasi le polo i o i le Atua. Pasi uma cares na alu atu ia te oe. Ka pasi i le Atua. Ah. Aua nei, aua nei kupu le mea na kupu le isi fafafine nga le aulakapia le isi nuu nga a. Ua leva ona valaau atu le fafafine le isi alii o le fafafine la uigi. Pasi ma le polo! He, pasi ma le polo! Pasi ma le polo! Pasi atu loa le polo ua tuai a. Pasi atu ma le fafafine. E koe pasi mea la ua tuai. Aua nei tuai ona pasia le polo. Vave pasi le polo. Ah, taimi e taunuu atu ai se mea e te popole ia te oe, pasi loa i le Atua. Ah, ia, ia, ia e lelei le pasiga. Lelei ia, tagata la na e faamaualalo i le Atua. Ae faitau nei le tusi. Na e humble mai a, a, la e talanoa mai luga, o la e taumafai le Atua, aua ne i maua se avanoa e osofai ai oe e le tiapolo, pe faaleagaina ai oe e le tiapolo, pe faavaivai ai oe e le tiapolo. O le mea la lena ua ala ai ona vaivai le toatele o tagata kerisiano, ona foi o la ua faaolaina, a la lava e taumafai lava e fai le malosi o latou malosi le galuega a le Atua pe fai lo latou malosi mea uma lava. E aunoa ma le lafoai i le Atua. O le isi tagata, ua le mafai ona moe lelei. Ua le moe lelei i se mea, se galuega o la e fai. Ona e le lafoai i le Atua. E lafoai uma a tatou avega i le Atua, leaga e le o se mea na tatou. Ona fai mai laia o le tala a le Tusi Paia e a? Ma Iesu, savavali faatasi ma ia. Amen. O le tagata e faalogo i le taitaiga a le Atua, o le faigofie ia. Pe a oo nei no tatou usitai i le upu a le Atua, ma fai le mea la e fai mai le Atua. Te iloa le upu foi lele, le fai mai, le tele na tatou fai mai, be a doer of the word. Ah, le ili foi upu a le Tusi Paia fai mai, do not be a hearer of the word only, but be a doer of the word. Ah, i o tatou faia ia ia le a foi, ia le, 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 foi, le finagalo o le Atua. E te iloa o le tele o taimi, pei la o le fuaiupu na, aua tou te popole i se mea e tasi, ae ia faailoa i le tatalo. Amen. O le toatele o tagata, o la ua o tatalo, a la lava e popole. Amen. Tatou e o atu le fuaiupu. Filipi e 4. Amen. Te manao e faailoa atu se mea na ina ia e iloa. E tāua. Tāua. Fuaiupu e 6. Fuaiupu muamua o le fuaiupu na, le vaega muamua o le fuaiupu na e 6. Let me highlight that in red. Fai mai, aua ne i popole outou se mea e tasi. O le vaega muamua na o le fuaiupu e tatau ona e faia. Afai o oe o le doer of the word, fai mai, aua ne i e popole, mea muamua, aua e te popole i se mea e tasi. A ia faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. Amen. O le toatele la o nisi, o la ua tupu le mea, o tatalo, a la lava e popole. E le o usitai la le fuaiupu o le Tusi Paia. Tusa o la ua fai le vaega lona lua, a la e le i faia le vaega muamua, you are not a doer of the word. Amen. O le doer of the word, o le aua le popole. Be anxious with nothing. Ah, aua le popole, ona e tatalo la ia. O mea la na e o faatasi. E le faapea e te tatalo. Fai le vaega lona lua, a la lava e ke popole. O lona uiga, e te le o talitonuina le Atua. E maua mai le uiga o le, le mea na e ala ai ona ou fai atu e le work lou tago, fai le vaega lona lua o le fuaiupu ae te, te le i faia le vaega muamua la e fai mai le Tusi Paia aua e te popole. Amen. Yes. O le mea lea pito i sili ona afaina ai le tatou folauga, o le popole. O le popole. A ua leva la e fai mai le tala a le Tusi Paia, e lafoai atu mea uma lava e tou te popole ai. Aisea? Ona o le ita ia te oe, o le tiapolo la e ita ia te oe, o la e sailia se na te saeia. A e, mea na fai mai le tala ai foi, na muamua ifo mai le fuaiupu o le Tusi Paia, tatou toe o i ai, I really want you to see it. Se i e matuai mautonu lava i le fuaiupu lena, a. Ae faitau le fuaiupu e 7 fo mai, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou. Mea muamua, tuu i le Atua, mea tatou te popole ai. Auā o lea tatou iloa, o la e manatu mai le Atua. Aisea? Ia outou faautauta i outou mataala, ona o le ua fai outou mona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua sailia se tasi e aina e ia. Amen. O ai la le tagata e mafai ona ai e le tiapolo? O le tagata o la e a? O la lava ia te ia le kea. A o ai le tagata e le mafai e le tiapolo ona ai? O le tagata o la e ua lafoai le kea i le Atua. Fai mai, aua tou te popole i se mea e tasi. Tasi. One little thing. Nothing. Amen. Fai mai, aua tou te popole. Amen. Ae lafoai. O le taimi lava la e uma ai ona lafoai, fai mai lea o le tala a Iesu, a outou tatalo, talitonu ua outou maua. E ese lava le principle o le Tusi Paia. Amen. Fai mai la ia, ina ia filemu outou loto. Se vaai le mea la e manao ai Iesu. A oo ina maualalo lou loto ma e faaoao ia Iesu loto maualalo o le lafoai, aua o le loto maualalo, o lou lafoaiga lea po o lou usitai i le upu a le Atua, usitai i le mea la e fai mai le Atua e lafoai atu avega, o lou usitai la i le Atua, o lou loto maualalo lena, ona maua lea e lou agaga le malologa. E le depress oe, e le lavea oe i le faamai lena. O a lava le tele o pili i ngā mea lenei, e kasi lava lau vaai, fai mai le tala a Tavita, e ui ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ua na o ni ataata e le o se oti o la lava e te ola. Ua na o se ataata o le oti lou vaai atu nai pili mai kalafu, oh, kai tele ngā pili, ok, Iesu lea e i ai au pili. A oo nei ina e faalagolago, mea na e ala ai ona fai mai le faatuatua o le tamaitiiti, a, pei o tamaiti, a, le tagata ua matuai faatuatua ai lona tama, e le o ia e, e a, because o mea uma lava it's by grace. O le grace la lea e talanoa ai le Tusi Paia, le alofa tunoa lea lea e talanoa ai, fai mai a, e tuuina atu i le loto maualalo, the grace. My God resists the proud, he give grace to the humble. E ese le taua o lou loto maualalo. Te iloa le tagata ino ia Mose, the Bible says he's the meekest man on earth at his era. O le, o le tagata pito i sili lea ona loto maualalo i lona vaitaimi, Mose. Upu o le Tusi Paia, fai mai, he's the meekest man on earth. A e alu foi nei e sue talaaga o le Tusi Paia, he is the most used man. I le, i le taimi, ah, i le taimi o Mose, o le tagata pito i sili lea ona faaaogaina e le Atua. O le tagata ino ia Mose. A lea fai mai le tala o le Tusi Paia, o le tagata pito i sili lea ona loto maualalo i lona vaitaimi. Te iloa o le tele na alu i lalo o lou loto, o le tele foi na o le faaaogaina o oe e le Atua. Amen. O le tele lava na e loto maualalo, o le faaaogaina o oe e le Atua, e all depend i luga o lou loto. Pe te loto maualalo, pe te faamaualalo i le Atua, e te talia le upu a le Atua, pe leai. A e manao la e faaaogaina oe e le Atua, you know, i se, po o le a lava le mea o e manao e faaaoga ai oe e le Atua, i lena matafaioi tuuina atu i te oe, siitia le alofa tunoa, loto maualalo. E oo foi i le kāiga o le kikala. Se faamaualalo, talia se aoaoga a se isi, a ua alu atu se isi fai atu ia oe, oh, ngai sese lau court ngā uso. Se humble yourself, accept lena. Ia, haohao mai lena mea. E foai atu la e le Atua ia te oe le alofa tunoa. And then he open your eyes to another new sound, new chords. Ah, tatala e le Atua se isi mea e sili atu. Aisea? Ona o la ua e faamaualalo. Ona tago lea o le Atua toe foai atu ia te oe le isi alofa tunoa, e te toe aoaoina i se isi mea e sili atu. So o se matafaioi e oo le kamuta. A oo nei ina e manatu ifo o oe lava le kamuta ua sili, e le mafai ona e faia uma na mea e le i oo lau e te le i faia se fale foga 17. A, ae a oo la ina e faamaualalo ma e aoao ma e e faamaualalo, e foai atu e le Atua le alofa tunoa e te, e te iloa ai fai se isi mea e sili atu nai lo le iloa na e te iloa. Fai mai e a? E foai lona alofa tunoa i le loto maualalo, ae tetee i le faamaualuga. Pride, o le faamaualuga, aua ne i ai se mea e tau o le faamaualuga i le lua savaliga ma le Atua. No, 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 don't allow that. Amen. Mea uma, aso uma ala ifoga taumafai, tetee le mea lea o le faamaualuga. Aisea? Ona e tetee le Atua i le faamaualuga, ae foai lona alofa. He poured out his grace. Amen. E liligi ifo lana fesoasoani, e liligi ifo lona agaga o le alofa tunoa i luga i le a? I le tagata loto maualalo. Amen. Hallelujah. Is that amazing? Le fesoasoani mai le lagi. Le fesoasoani lea mai le lagi ua fai mai o tatou ipu, fai mai le tala a Tavita, ua tau masuasua la'u ipu. My cups overflow. Le liligi mai o le alofa tunoa o le Atua iā Tavita, ua kumu ai le ipu o le toeaina. Amen. E avea Tavita nga sau fai le Atua, suesue mai lou loto. Sau foi le Atua, piki le tama lea, aisea? Piki mai ona o le loto. Piki mai ona o le loto. O mea uma lava e te faia, check your heart. Lea ua ou fai atu, e tetee le Atua i le loto faamo. O a uma ni mea e te faia, fai mai le tala a le Tusi Paia, you know, acknowledge God. Foi le, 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 le Afioga Paia le Atua fai mai, aua e te, e te, faa, te faalagolago i lou atamai. A ia e a, faatuatua i le Atua i ou ala uma, ma ia e faailoa le Atua. Faataoto e 3, fuaiupu e 5 ma le 6. Amen, faamau i lalo. Ah, e ese le taua. Ah, o le taimi lava i ai ni, po, po o a ni mea o tutupu i totonu ia te oe, te iloa, o le mea na le, le, le foi na fai le, I think o lo o fai le pusa apa foi e fai e taumafai e le depression ia ma le mea o le, ah, suicide le, le, le taimi nei. O mea uma ia e tutupu ma mama'i ai tagata Samoa ma mama'i ai nisi o le toto maualuga ma isi mea, ona o mea o lo o tutupu. O mea tupu tonu le aiga, e le o lafoaia i le Atua. O la la ua taumafai e tio mo latou mafaufau ma o latou lagona. Fai mai le tala a le Tusi Paia e aua te a, faalagolago i lou atamai. Yeah, o le upu a le Tusi Paia, it's God's word. Lona ona foi la iloa e le Atua na te le i faia se vaega o lou tino e carry ai burdens. Mea na e ala ai ona fai mai le Atua e lafoai atu ia te ia. E i ai le mea e afaina ai tatou o le faataoto. E ese le taua o lou iloa, faataoto e 17. Amen. Faataoto e 17. Fuaiupu e 22. Amen. Fai mai le Faataoto e, e foi, 17 fuaiupu e 22, fai mai, o le loto fiafia e fai ma vailaau aoga lea, a o le loto faanoanoa e mamago ai ivi. O le, o le upu a le Tusi Paia, o le Atua lea na faia le tagata, na te iloa le mea e mamago ai ivi o le tagata. O le a? Loto faanoanoa. E mamago ai ivi. E te iloa e te faanoanoa i au pili, e te faanoanoa i mea na e tutupu i lou aiga, o lau marriage, o lou faanoanoa lena, e mamago ai ou ivi. Ae, ae a fiafia lou loto, fai mai o le vailaau aoga lea. E tatau la ona maua e faamaloloina la lou loto. E tatau, o le mea lena e fai mai le Tusi Paia, fai mai loa le tala a le Atua, ona o le iloa e le Atua, a e faanoanoa, e mamago ou ivi. Ona la o au cares na i le lalolagi nei, e iloa e le Atua, e mamago ivi o oe. Fai mai loa le Atua, Son, lafoai mai ia te au. Pasi mai, pasi mai. Aisea? E mamago ai ou ivi. O la e iloa e le Atua, e poto ma atamai le Atua na faia le tagata, le auala e saoloto ai lona atalii. Cast all of our cares. Lafoai uma o tatou avega. O la e manatu, oe na e tatou faitau atu i le tusi fai mai, o la e manatu mai. Ua i ai nisi e faapea, e le o manatu mai le Atua. Leai, o la e manatu mai le Atua, ae le o faia le tatou part. O le faamaualalo i le Atua, le Atua, e sao oe, ua le mafaia e lau tama le mea. Pasi loa. Ah, lafo loa la i le Atua. Gavaku loa la i le Atua, pingo fai atu ia ki oe. O nga alu lea o le Atua, ua sikoa le Atua. Amen. Ua maua e oe le manumalo, ae viia le Atua na sikoa. Amen. Pakipaki uma tagata fai mai, ana leai le Atua, e le mafaia e Kevin. Ana leai le Atua, e le mafaia ai e Simi. Ana leai le Atua, e le mafaia e Kiuga. Ana leai le Atua, o la ua vivii tagata i le Atua, a la e maua e oe le manumalo. Aisea? Leaga lea na e tago ave le polo i le Atua. O le Atua e maua le viiga i le Atua. Ave uma la cares ma mea ia tatou te popole ai, ka pasi i le Atua, ia lelei lau pasi polo. Aua ne i delay, aua ne i faia le tala a le fafafine lena. Ia a toe pasi mai la ua tuai. A, a ia faapea o le maua a pasi, maua pasi. A, aua ne i e tūtū ai a faapena ma e, ma e maupolo. O le tele lava o taimi e ia te oe cares o le olaga nei, o oe foi na lea la a fai ma target a le tiapolo. O le a la a taumafai a le tiapolo, but grace, e vatu le alofa tunoa, God give more grace to the humble. Amen. Foai lona alofa tunoa i le loto maualalo, e ese la le matagofie. Pei ona ou fai atu, e, e, a oo ina faamaualalo o tatou loto i luma o le, i luma o le Atua. You know, o la ua manao le Atua e, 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 e saoloto oe, saoloto au, saoloto lana fanau, kākou uma lava e manao le Atua e saoloto. Po o ai e oo i lau fanau, aoao lau fanau a o laiti, son, faalagolago i le Atua. Lafoai i le Atua au avega, son, aoao ia te i latou se a? Ona e uma le olaga nei alu oe, ae faafefea lau fanau? E latou te le mafaia foi. Without the grace of God, pe a aunoa ma le fesoasoani o le Atua. Latou te le mafaia. Seiloga lava e i ai le grace o le Atua, faatoa latou mafaia. Mai le tala a Iesu, aunoa ma au, tou te le mafaia se mea. Fai mai foi le tala a Iesu, ou te le mafaia se mea na o au, a o lou Tama. O tatou ui uma la ia Iesu ma le fautuaga a Iesu, aunoa foi ma au. Ou te le, e, kākou te le mafaia. We need the grace. Tātou te manaʻomia le malosi mai le Atua. Tātou te manaʻomia le agavaa ma le fesoasoani mai le lagi. Le fesoasoani mai. Ioe, le tātou te tatalo i le Atua, le Atua, fesoasoani mai, fesoasoani mai. Ala, fesoasoani mai a mākou pili ma aikalafu e fia totogi. Leai, lafoai la i le Atua. E ese le mea tau fesoasoani mai, ese le lafoai. Amen. O le lafoai, o lou tago, pasi mai le isi lima i le isi lima, o la ua i o. Fai mai laia, aua la e toe popole. I have some testimony, but ua ou tau le toe fia faamatala ni au testimony leaga te i ua faapea nisi, talanoa mai le tama la o ia. But, you know, there's some really good testimony I want to tell you. Si o koe mafaufau pe, pe whaamakala aku ke testimony. But really amazing, some of the story, the grace of God. Mafaia mea uma ona o le malosi mai le lagi. Fesoasoani mai le lagi. Man, that grace, te mana'o ia te oe ia e maua. How? Humble yourself. Amen. Se a oo nei na maualalo lou loto, o le maualalo o lou loto, ua e manatu ifo e sesē oe, ae sa'o le Atua. Ona lua savavali loa laia ma le Atua. Man, that's amazing. O le lua ogatasi ma le Atua. Amen. Hallelujah. Yeah, check your heart. Pei ona fai atu ia te oe, o lou faamaualuga, o le pride, lou tago taofi uma mea na ia te oe, o a lava ni kea o so le lalolagi nei na e te nofo ma oe, that's pride. But when you humble yourself, o la ua e tago lafoai au avega i le Atua. O le tatou upu lena, you know, God give more grace to the humble. E foai e le Atua lona, lona alofa tunoa i le loto maualalo. We all need grace. We saved by grace. You know, we make it through by grace. Without grace, e le mafai. E le mafai. Faamanuia le Atua ia te outou, o a uma lava la ni mea o outou popole ai. Pasi. Pasi le polo. Aua le maumau le taimi e oo ai. Na fiafia lea o lou loto ma e gofogofo. O le mea lena a le Atua. Amen. O le tagata faatuatua la, o le usitai i le fuaiupu a le Atua. Aua le popole, ae lafoai. Amen. Lafoai. E i ai situation tatou te le mafaia, na o le Atua e mafaia. Amen. Hallelujah. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Talitonu ua maua se faamalosiau faaleagaga i le mataupu lea o le grace, pei ona ou fai atu, o le kele ia o le mataupu o le grace, le alofa tunoa o le Atua, lea e liligi i luga ia te i tatou. Le alofa tunoa lea, lea fai mai e submit ai oe i le Atua, te tetee le tiapolo, o gagi tausulusulu loa laia o le Atua. A, faamanuia le Atua ia te oe Samoa, lau tatalo foi i lenei afiafi, i le alofa tunoa o le Atua, lafoai atu ai, ia, o outou tagata ma lou nei tagata i luma o le Atua, i lenei foi vaiaso. Amen. Le Atua o le matou Tama, faafetai i lau upu i le alofa tunoa e te foai i le loto maualalo. A o faafofoga lo matou nuu, ia faafaamasani o matou tagata, e lafoai atu o matou avega ia te oe, auā o lo o manatu mai la ua fio, auā o le o ita mai, o lo o saili o ia e pei o se leona e na te sae ia o matou tagata. Peitai, e le mafai, ona o lea o le a o matou lafoai atu o matou avega, o a matou fanau, o a matou ekalesia, o a matou galuega, o mea uma o lo o popole ai o matou tagata, o o matou fanua, o o matou aiga i Samoa, o mea uma lava, Tama, o le a le toe popole o matou tagata auā ua e fetalai, e lafoai atu ia te oe mea o matou te popole ai, ina ia maua e o matou agaga le malologa. Ia maua e o matou agaga le malologa. Faamanuia e si o matou atunuu a o paʻū le upu lenei afiafi, se i e faapea ona e a faamanatu ia te i latou i le taimi e taupolepole ai, aua le popole i se mea e tasi, a ia faailoa atu ia te oe e ala i le tatalo, Tama, faailoa atu i le tatalo ma le faafetai, Tama, auā ua matou iloa, O oe o le Atua faamaoni. Faamanuia le Atua i si o matou atunuu, faamanuia le aumaimoa, faamanuia foi aiga o tinā ma tamā matua. I ai ni maʻi o le tino tamā o i latou o mafuta mai tamā, ou te lafoai atu i ou luma. Lafoai atu tamā i ou luma, se i e faamalōlō ia te i latou tamā, se i faafaamaualaloina o matou tagata, faafaamaualalo o matou loto. A ia lafoai atu o matou avega ia te oe, auā o oe o lo o e manatu mai Tamā i o matou tagata. Faamanuia oe le Atua, lo matou Tamā i si o matou atunuu. Faamanuia foi ia te i matou uma lava i le suafa o oe Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, hey guys, hey man. You guys alright? Ua ua i se faamalosiau faaleagaga ua, you know, ua i ai se mea ua faamanatu atu e le Atua ia te oe, se mea o e popole ai. Man, te iloa le mea lea matuai ou lelei ai lava. You know, I'm not bragging, but matuai lelei au i le kama lea o le pasipolo. Ah, mea lea i nei na, na, na tupu lava sina mea foi na le tau na pa mai se mea ma le tiapolo, fai atu, le Atua, le Atua, le mea lea ua tupu, le mea lea ua tupu. Vave lava na tau i le Atua, lelei lena ea, uma loa ona pasi le Atua, ona filemu loa laia. Ah, leai ma se mea e toe popole ai lotoloto. Ona smile la laia, leai se mea la a vave sina ai fua lota ulu, leai o sina o le ulu pe afai o tina. Leai se mea la a vave ma'i fua, ma mamago ai fua ota ivi, ma ota faaūū ai fua foi lele, ah. Ia, ua ka faauu lava talu ai le le a, talu ai le le, le le afo. But anyways, o le mea la lena, lea la a o taata faasoloatoa, lea la o ka smile ai se a, e laku o le ekalesia, e leai ma se isi e toe fa, a, e po o le a le mea e tupu e te le toe popole la ua e smile la oe ia ua, ua leai ma sou avega, ua leai ni au faafitauli ma na mea ua lau a, o la ua lafoai uma i le Atua. Amen! Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. O le tatou polokalame lena, tatou Bible study na lenei afiafi. God give more grace to the humble. Foai e le Atua le, le tele o lona alofa tunoa i le loto maualalo. Amen. Hallelujah. Tatou toe feiloai Samoa i le la foi vaiaso le aso Gafua. Oi le aso a aso Sa a tatou faigalotu i le aso le Aso Sa a sau nei. Momoli atu lau faafetai Samoa atoa lava. Se i ai se taimi ona tuuina atu lea o le tatou lipoti i nisi o vaega o lo o faapea ona i ai le tatou galuega foi i Initia, pei foi ona silafia le tatou atunuu. E i ai se taimi ona tuuina atu laia o le tatou lipoti, ia ma, ma, ma tulaga na i imeli o i latou, ia po o message foi a latou faapea ona tuuina mai, a, le aso, i le, i le, i le foi le lava i aso. Ae Momoli atu foi lau faafetai, you know, I'm so humble i le toatele o nisi o i latou ua filifili e, e, you know, e partner with, with Kevin Life Ministry, nisi foi o i latou ua talitonu, ia, o lo o tele se sao o le Kevin Life Ministry i aiga, ia, o lo o faapea ona supportinga mai le ministry financially. Le momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai i lo outou loto mai, faafetai foi i lo outou lagolago, ia o outou uma foi, o nisi o outou o lo o faapea ona message mai ma, ia ma, you know, ma mai outou message faafetai mai, o a foi ni tulaga ua i suiga i totonu o outou aiga ona o le, you know, polokalame nei, ua, ua talanoa atu ai le Atua, viia le Atua, faafetai i le Atua pe afai o lea ua tatou maua, man, lea ua tatou vaai nei, man, God loves us, ah, ese le alofa o le Atua, ua leva ona fia tago le Atua e liligi mai ni mea matautia ia tatou, but a lot of time, ua tatou faamaualuga, ua tatou faia lo tatou malosi, manatu ifo au ke mafaia, au ke mafaia. O fai atu lau tala, na ou taumafai foi e fai, pāpā uma le malosi. Amen. O le taimi lava na humble ai luma o le Atua, man, I'm telling you, God can do so much amazing stuff in your life. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Ia, o se polokalame na mai lou nei tagata, faatauvaa i lenei foi afiafi, ia e tau foi ona tuuina atu i si o tatou atunuu. Ia pei lava foi ona loa ma silafia o le tatou atunuu o lo o faagasolo pea le tatou Bible study i po aso lua ma po aso tofi o vaiaso taitasi ma le tatou sauniga i le aso aso sa. Ia, taimi lava e ready ai le tatou lipoti, ia, ia ona tuuina atu laia i tatou email. Ia mo le taimi nei, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua ia te oe Samoa, tatou toe feiloai mo le taimi nei. Kevin Uluiva lenei, alofa tele mo oe, tatou toe feiloai. Soifua. Le Atua mamana e sila sila alofa mai i le Malo o Samoa. Faamamalu mai i ai. Olomana, Olomana, e sausaugale muai. tonu la.